Gbalɔ Yoel wolo lɛ. Wolo lɛ he sane. Gbalɔ Yoel lɛ, aleee ehe nɔ ko tsɔ. Aleee be pɔtɛɛ ni ehi shi. Shi efee akɛ aŋma wolo nɛɛ yɛ afii 400 loo 500 dani afɔ Nuŋtsɔ Yesu lɛ mli. Nakai be lɛ mli lɛ, Persiabii ji mɛi ni yeɔ jɛigbɛ shikpɔji lɛ anɔ. Yoel gbaa baalabii gbeyei gbeyei komɛi ni batua Palestina shikpɔŋ lɛ kɛ nu hɔmɔ ni fite nii babaoo yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ ahe sane. Kɛ gbalɔ Yoel kwɛ nibii ni ba nɛɛ lɛ, enaa lɛ akɛ Nuŋtsɔ lɛ baa gbi lɛ he okadi ni. Eji gbi ni Nuŋtsɔ lɛ baagbala mɛi ni teɔ shi shiɔ jalɛ sane ni etaoɔ akɛ eye lɛ. Gbalɔ Yoel ha maŋbii lɛ le akɛ Yehowa miikɛɛ amɛ akɛ amɛtsake amɛjeŋba, ni Yehowa miiwo amɛ shi akɛ kɛji amɛtsake lɛ, ebaaha amɛshihilɛ afee tamɔ bɔ ni eyɔɔ dani amanehulu lɛ ba lɛ, ni ebaajɔɔ amɛ. Nɔ titri kome ni wɔbaana yɛ wolo lɛ mli ji akɛ, Nyɔŋmɔ woɔ shi akɛ ebaaha emumɔ lɛ aba mɛi fɛɛ anɔ, hii kɛ yei kɛ onukpai kɛ gbekɛbii fɛɛ. Wolo lɛ mlijaramɔi nɛ. Klɛŋklɛŋ, baalabii atuamɔ lɛ. No yɛ klɛŋklɛŋ yitso, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 2, kuku ni ji 17 lɛ nɔ. Ekɛɛ, shiwoo akɛ be kpakpa baaku sɛɛ aba. No yɛ yitso 2, kuku ni ji 18 kɛyata kuku ni ji 27 lɛ nɔ. Ekɛɛ enaamuu lɛ, Nuŋtsɔ lɛ gbi lɛ. No yɛ yitso 2, kuku ni ji 28 kɛyata yitso 3, kuku ni ji 21. Agbɛnɛ, nyɛhaa wɔboa gbalɔ Yoel wolo lɛ toi. Klɛŋklɛŋ yitso. Naa shɛɛ ni Yehowa kɛha Yoel, Penuel binuu lɛ. Maŋbii lɛ ye ŋmɔshinii ni afite he ŋkɔmɔ. Nyɛ mɛi ni nyɛdara, nyɛboa toi. Nyɛ Yuda shikpɔŋ nɔ bii fɛɛ, nyɛfea toi. Nɔ ni eba nɛɛ, ani eko eba dã yɛ nyɛyinɔ loo yɛ nyɛtsɛmɛi ayinɔ tete? Nyɛgbaa nyɛbii, koni nyɛbii lɛ agba amɛbii, ni amɛbii lɛ hu agba yinɔ ni baa yɛ amɛsɛɛ lɛ. Baalabii bahaoɔ ŋmɔshinii, ni nɔ ni kuu kome shwɛ lɛ, kuu ni nyiɛ sɛɛ baye. Nyɛ gaalei, nyɛhiɛ atsɛ̃a ni nyɛfoa, nyɛ wainnulɔi, nyɛwoa lele, ejaakɛ nyɛwain dɔkɔdɔkɔ lɛ eje nyɛdaaŋ. Baalabii ta muu ebatua wɔshikpɔŋ lɛ. Amɛhe wa, ni anyɛɛɛ amɛ akane. Amɛnyanyɔji anaa ba tamɔ jata nyanyɔji. Amɛkpata wɔwain tsei lɛ ahiɛ. Amɛkpe wɔgbami tsei lɛ ahe. Amɛkplɔ tsei lɛ ahe totoi lɛ kɛyashi niji lɛ ahe yɛ sakoo. Wo yara tamɔ oblayoo ni fɔɔ eblayiaŋ wu, ni eni afɔle kɛ dãa sɛɛ efo yɛ Yehowa we lɛ. Osɔfoi ni ji Yehowa sɔɔlɔi lɛ miiye ŋkɔmɔ, ejaakɛ afɔle bɛ ha Yehowa. Akpata ŋmɔji lɛ ahiɛ, shikpɔŋ lɛ miiye ŋkɔmɔ, ejaakɛ akpata ŋmaa lɛ hiɛ. Wain yibii lɛ egbi, mutsei lɛ eŋala. Nyɛ okwaafoi, nyɛyea ŋkɔmɔ. Nyɛ wain trom kwɛlɔi, nyɛwoa yara yɛ ŋmaa kɛ akoko hewɔ, ejaakɛ ŋmɔshinii lɛ hiɛ ekpata. Wain tsei lɛ eŋala, agbami tsei lɛ egboi, akutu tsei kɛ tɛŋi kɛ atia tsei, yeli tsei fɛɛ egbigbii. Nyamɔ etã yɛ gbɔmɛi ateŋ. Osɔfoi, nyɛbua kpekpe, ni nyɛwoa yara. Nyɛ afɔleshaa latɛ lɛ he sɔɔlɔi, nyɛwoa lele, nyɛbotea sɔlemɔwe lɛ, ni nyɛyea ŋkɔmɔ nyɔɔŋnyɔɔŋ fɛɛ, nyɛ mi-Nyɔŋmɔ lɛ sɔɔlɔi. Ejaakɛ niyenii afɔle kɛ dãa afɔle ni akɛyaa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ we lɛ atsi naa. Nyɛfãa koni ahi ŋmaa krɔŋkrɔŋ, nyɛtsɛa kpee hu. Nyɛbuaa onukpai lɛ kɛ shikpɔŋ nɔ bii fɛɛ anaa kɛyaa Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ we lɛ, ni nyɛbolɔa nyɛtsɛa lɛ. Yehowa gbi lɛ eshɛ shi etã. Gbi ni Ofe lɛ kɛ hiɛkpatamɔ baa lɛ, nakai gbi lɛ baafee gbeyei. Bɛ wɔhiŋmɛi ka nɔ nɛkɛ nɔŋŋ ni akpataa wɔniyenii hiɛ, ni nyamɔ kɛ mlifilimɔ hu sɛɛ efo yɛ Nyɔŋmɔ we lɛ? Dumɔ wui lɛ egboi yɛ su kukulii lɛ ashishi. Aboŋoi lɛ kamɔ efolo. Ŋmaatoohei lɛ ekumɔ, ejaakɛ ŋmaa lɛ eŋala. Kwɛ bɔ ni tsinakui lɛ kɛmɔɔ kɛ nɔnaa, ejaakɛ amɛbɛ jwɛifɔ, ni toikui lɛ hu miina nɔ. Bo Yehowa mibolɔɔ mitsɛɔ nɛɛ, ejaakɛ la ekpata ŋa nɔ jwɛifɔ lɛ hiɛ, ni lalilɛi eshã ŋa lɛ nɔ tsei lɛ fɛɛ. Ŋaŋ kooloi tete miibolɔ miitsɛɔ, ejaakɛ fai lɛ egbi, ni la ekpata ŋa nɔ jwɛifɔ hiɛ. Yitso 2. baala bii akɛ Yehowa gbi lɛ he kɔkɔbɔɔ. Nyɛkpãa tɛtrɛmantrɛ yɛ Zion, nyɛbɔa oshe yɛ migɔŋ krɔŋkrɔŋ lɛ nɔ. Shikpɔŋ lɛ nɔ bii fɛɛ ahe akpokpo, ejaakɛ Yehowa gbi lɛ miiba, eshɛ shi eta. Duŋ kɛ jeŋ tuutuufeemɔ gbi ni, atatu kɛ oblɔtu kpii gbi ni. Baala bii ta muu miiba, tamɔ duŋ gbɛɔ shwãa gɔji anɔ lɛ. Nɔ ko ni tamɔ enɛ bako dã, ni asaŋ esɛɛ lɛ eko baŋ dɔŋŋ kɛaatee yinɔi ayinɔ. Baala bii lɛ yeɔ tsei lɛ tamɔ la yeɔ nii. Amɛhiɛgbɛ lɛ, shikpɔŋ lɛ tamɔ Eden trom, shi amɛsɛɛgbɛ lɛ etamɔ ŋa kpataa, nɔ ko nɔ ko ejeee amɛdɛŋ. Amɛsu tamɔ okpɔŋɔi, amɛshaa foi tamɔ ta okpɔŋɔi. Kɛji amɛmiitumɔ yɛ gɔji lɛ anɔ lɛ, egbɛɔ tamɔ shwiili. Egbɛɔ tamɔ lalilɛi ni miishã gbetseli fɛlɛɔ. Amɛtamɔ ta kpeteŋkple ni eto kɛbaagba ta. Kɛ amɛmiiba lɛ, maji ahe kpokpoɔ, ni hiɛiaŋ fɛɛ shaleɔ. Amɛtsɔɔ kɛbaa tamɔ kakalɔi, amɛkwɔɔ gbogboi tamɔ tabilɔi. Mɔ fɛɛ mɔ nyiɛ egbɛ nɔ. Amɛtsakeee amɛgbɛ, koni eeba akɛ mɔ ko aayaje mɔ ko gbɛ nɔ. Mɔ fɛɛ mɔ nyiɛ egbɛ nɔ. Amɛgbaa shi kutuu kɛtsɔɔ tawuu afabaŋi amli, ni nɔ ko nɔ ko etsiii amɛgbɛ. Amɛyatuaa amaŋ, amɛjoɔ foi yɛ gbogboi anɔ, amɛkwɔɔ kɛboteɔ shĩai amli, ni amɛtsɔɔ samfɛji amli tamɔ julɔi. Kɛji amɛmiiba lɛ, shikpɔŋ hosoɔ, ni ŋwɛi kpokpoɔ bli, bli, bli. Hulu kɛ nyɔɔŋtsere woɔ duŋ, ni ŋulamii fɔɔ kpɛmɔ. Yehowa woɔ egbee nɔ ni efaa eta lɛ. Esra lɛ da naakpa, ni mɛi ni yeɔ efamɔi lɛ anɔ lɛ, anyɛɛɛ amɛ akane. Yehowa gbi lɛ, ebaafee gbeyei, namɔ po aaanyɛ naa adamɔ? Aatsɛ mɛi koni amɛtsake amɛtsui. Shi amrɔ nɛɛ po Yehowa kɛɛ, nyɛshwaa nyɛhe anɔkwale mli, ni nyɛkpalea kɛbaa miŋɔɔ kɛ ŋmaahilɛ kɛ yaafo kɛ ŋkɔmɔyeli. Nyɛtsirea nyɛtsui, shi jeee nyɛtadei. Nyɛkpalea kɛbaa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ ŋɔɔ, ejaakɛ durolɔ kɛ mlitsɔlɔ ji lɛ. Emli fuuu mra, ni eyeɔ eshiwoo nɔ, ni emɔbɔnalɛ fa, ni eshwaa ehe yɛ nɔ fɔŋ hewɔ. Ekolɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ aaatsake ejwɛŋmɔ, ni eeejɔɔ nyɛŋmɔshi nii, ni nyɛkɛ niyenii afɔle kɛ dãa afɔle aaabaha Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ. Nyɛkpãa tɛtrɛmantrɛ yɛ Zion, nyɛfãa akɛ ahi ŋmaa krɔŋkrɔŋ, ni nyɛtsɛa kpee ni mli wa. Nyɛbuaa maŋ lɛ naa, nyɛsaa amɛ nyɛhaa kpee krɔŋkrɔŋ, nyɛbuaa gbekɛbii kɛ mɛi ni yeɔ fufɔ lɛ anaa. Ayemforo wu tete aje kpo yɛ esɛɛ tsuŋ, ni ayemforo hu aje kpo yɛ epiaŋ. Osɔfoi ni ji Yehowa sɔɔlɔi lɛ afo, ni amɛsɔle yɛ koi lɛ kɛ afɔleshaa latɛi lɛ ateŋ amɛkɛɛ: Yehowa, naa bo diɛŋtsɛ omaŋ lɛ mɔbɔ. Kaaha maji krokomɛi miiye wɔhe fɛo amɛkɛɛ, nɛgbɛ nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ yɔɔ? Nyɔŋmɔ ha shikpɔŋ lɛ ba nii ekoŋŋ. Kɛkɛ ni Yehowa ye shikpɔŋ lɛ he awuŋa, ni ena emaŋ lɛ mɔbɔ. Ehere amɛnɔ, ni ekɛɛ amɛ akɛ: Agbɛnɛ, mibaaha nyɛ abele kɛ wein kɛ mu, koni nyɛye nyɛtɔrɔ. Maji krokomɛi ebɔŋ nyɛ ahora dɔŋŋ. Nɔ ni jɛ kooyigbɛ ba lɛ, majie yɛ nyɛhiɛ kɛaatee shɔŋŋ, ni mashwie lɛ kɛaatee shikpɔŋ gbiŋ ni etsɔ amaŋfɔ lɛ nɔ. Eta ni yɔɔ hiɛgbɛ lɛ, mashwie amɛ mawo Ŋoo Ŋshɔ lɛ mli, ni amɛta ni yɔɔ sɛɛgbɛ lɛ, matsi amɛ mawo Mediterranean Ŋshɔ lɛ mli. Amɛgbohii lɛ ahe sa kɛ fu aaate shi. Makpata amɛhiɛ yɛ nibii fɛɛ ni amɛfee nyɛ lɛ hewɔ. Shikpɔŋ, kaashe gbeyei, omii ashɛ ohe ni onya, ejaakɛ Yehowa etsu nii wuji. Nyɛ ŋaŋ kooloi, nyɛkashea gbeyei, ejaakɛ niyelihe lɛ jwɛifɔ lɛ miifrɔke, ni tsei miiwo amɛyibii, agbami kɛ weintso hu ewo pii. Nyɛ Zionbii, nyɛmli afilia nyɛ yɛ nɔ ni nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ efee eha nyɛ lɛ hewɔ. Eha nu enɛ eha nyɛ bɔ ni sa, eha Gbo kɛ agbiɛnaa enɛ eha nyɛ tamɔ efeɔ daa lɛ. Ŋmaagbemɔhe lɛ aaayimɔ obɔbɔ kɛ ŋmaa, amɛhe bui lɛ aaateke nɔ kɛ wein kɛ nu. Nii ni baalabii kɛ otukpɛi kɛ gɔgɔmii lɛ eye yɛ afii ni amɛba lɛ mli lɛ, mato nyɛ najiaŋ. Mi, miha baalabii ta babaoo lɛ ba batua nyɛ. Agbɛnɛ, nyɛaana nii pii nyɛaaye nyɛaatɔrɔ. Nyɛaajie Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ gbɛi lɛ yi, ejaakɛ etsu naakpɛɛ nii eha nyɛ. Agbeŋ mimaŋ lɛ he guɔ dɔŋŋ. No lɛ Israelbii, nyɛaana nyɛle akɛ miyɛ nyɛteŋ. Nyɛaana nyɛle akɛ mi ji nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, ni misɛɛ lɛ, mɔ ko bɛ dɔŋŋ. Agbeŋ mimaŋ lɛ he guɔ kɔkɔɔkɔ dɔŋŋ. Yehowa gbi lɛ. Enɛɛmɛi asɛɛ lɛ, mafɔse mimumɔ lɛ mashwie gbɔmɛi fɛɛ anɔ. Nyɛbihii kɛ nyɛbiyei lɛ aaagba. Hiimeji lɛ aaala lamɔi, ni nyɛblahii lɛ aaana ninai. Nyɛtsuji hii tete kɛ nyɛtsuji yei hu, mafɔse mimumɔ lɛ mashwie amɛnɔ yɛ nakai be lɛ mli. Maha ana gbi lɛ he okadii yɛ ŋwɛi kɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, lashishwiemɔ kɛ la kɛ lasu kpɔŋŋ. Hulu aaawo duŋ, ni nyɔɔŋtsere aaatsu faaa tamɔ la, dani Yehowa gbi wulu ni yɔɔ gbeyei lɛ aaaba. Shi mɔ fɛɛ mɔ ni aaasɔle atsɛ Yehowa gbɛi lɛ aaahere eyiwala. Ni tamɔ bɔ ni Yehowa ekɛɛ lɛ, mɛi komɛi ahe aaaje mli yɛ Zion gɔŋ Yerusalem. Mɛi ni mahala lɛ ayi aaana wala. Yitso 3. Nyɔŋmɔ baakojo jeŋmaji lɛ. Yehowa kɛɛ, Nakai be lɛ maha Yuda kɛ Yerusalem aku sɛɛ ashwere ekoŋŋ. Mabua maji lɛ fɛɛ anaa, ni mikɛ amɛ aaakpeleke shi kɛaatee kojomɔ jɔɔ lɛ mli. Makojo amɛ yɛ jɛi, yɛ nii fɛɛ ni amɛfee mimaŋ lɛ hewɔ. Amɛgbɛ mimaŋ Israel lɛ amɛshwã maji lɛ amli, ni amɛja Israel shikpɔŋ ni ji mishikpɔŋ lɛ. Amɛfɔ̃ oshiki amɛkɛja nomii lɛ amɛhã amɛhe. Amɛhɔ̃ɔ gbekɛbii hii amɛkɛhe ajwamaŋi, ni amɛhɔ̃ɔ gbekɛbii yei amɛkɛhe wein amɛnu. Tiro kɛ Sidon kɛ Filistia shikpɔji fɛɛ, mɛni nyɛtaoɔ nyɛfee mi? Ani nɔ ko ni mifee najiaŋ nyɛtaoɔ nyɛto mi? Kɛji nakai ni lɛ, no lɛ shwiaa, ni maha nii ni nyɛfee lɛ aku sɛɛ ababua nyɛyiteŋ. Ejaakɛ nyɛŋɔ mijwɛtɛi kɛ mishika lɛ, ni minibii ni jara wa lɛ, nyɛloo kɛtee nyɛjamɔhei lɛ. Nyɛhɔɔ Yudabii kɛ Yerusalembii lɛ nyɛha Helabii, ni nyɛjie amɛ kɛjɛ amɛshikpɔŋ lɛ nɔ kɛtee shɔŋŋ. Shi agbɛnɛ, mibahã amɛshi he ni nyɛhɔ̃ɔ amɛ kɛtee lɛ. Mibafee nyɛ nɔ ni nyɛfee amɛ lɛ. Mahã ahɔ̃ɔ nyɛbihii kɛ nyɛbiyei lɛ ahã Yudabii lɛ, ni Yudabii lɛ aaahɔ̃ɔ amɛ ahã Shebabii, ni ji maŋsɛɛ shɔŋŋ bii lɛ. Mi, Yehowa, miwie nɛ. Nyɛshiɛa shiɛmɔ nɛɛ yɛ maji lɛ ateŋ akɛ: Nyɛsaa nyɛhe nyɛhaa ta, nyɛtsɛa nyɛtabilɔi lɛ, nyɛbuaa nyɛtabilɔi fɛɛ anaa ni nyɛfãa. Nyɛkɛ nyɛkɔii asɔa klantei, ni nyɛkɛ adɔii asɔa akplɔi. Mɔ ni yɔɔ wudɔwudɔ tete akɛɛ akɛ, mihe wa. Nyɛ jeŋmaji fɛɛ ni jwere shi kɛkpe, nyɛhe afeɔ oya kɛbaa, ni nyɛbuaa nyɛhe naa yɛ jɔɔ lɛ mli. Yehowa, hã ota lɛ aba abatua amɛ. Maji lɛ asaa amɛhe koni amɛba kojomɔ jɔɔ lɛ mli. Jɛi mi Yehowa, mibata makojo maji fɛɛ ni jwere shi kɛbɔle lɛ yɛ. Nyɛfolɔa amɛ nyɛshwiea shi tamɔ afolɔɔ ŋmaa yɛ nikpamɔ be mli lɛ. Nyɛnaa naa amɛnɔ, tamɔ anaa wein yibii yɛ wein tsɔne ni eyi tɔ mli kɛyashiɔ wein lɛ bɔiɔ hoo lɛ. Ejaakɛ amɛyitsoŋ wa tsɔ. Gbɔmɛi akpei-akpei abɔ yɛ kojomɔ jɔɔ lɛ mli. Jɛi ji he ni Yehowa gbi ni eshɛ eta lɛ baaba yɛ. Hulu kɛ nyɔɔŋtsere ewo duŋ, ni ŋulamii efɔɔɔ kpɛmɔ. Nyɔŋmɔ aaajɔɔ emaŋ lɛ. Yehowa miihuu kɛmiijɛ Zion, ni egbee miijije kɛjɛ Yerusalem. Ŋwɛi kɛ shikpɔŋ miihoso. Shi Yehowa ji abobaahe ha emaŋ lɛ, kɛ mɔɔ ni wa hu ha Israelbii lɛ. Kɛkɛ lɛ, nyɛaana nyɛle akɛ mi ji Yehowa nyɛ Nyɔŋmɔ lɛ. Mihiɔ Zion, migɔŋ krɔŋkrɔŋ lɛ nɔ. Yerusalem aaatsɔ maŋ wulu krɔŋkrɔŋ. Gbɔi nyɛŋ enɔ amɛye kɔkɔɔkɔ dɔŋŋ. Nakai gbi lɛ, gɔji lɛ anɔ aaayi tɔ kɛ wein tromi, ni aaana tsinai yɛ gɔŋ fɛɛ gɔŋ nɔ, ni nu aaaho yɛ Yuda jɔi lɛ fɛɛ amli. Nuhiŋmɛi aaaho kɛaajɛ Yerusalem we lɛ, ni eeeyaha Akasia jɔɔ lɛ nu. Ijipt aaatsɔ shia ŋa, ni Edom aaatsɔ shikpɔŋ ni egbo, ejaakɛ amɛbatua Yuda shikpɔŋ lɛ, ni amɛshwie enɔ bii ni efeko efɔŋ ko lɛ ala shi. Matɔ mɛi ni agbe lɛ ala he owele, mikɛ mɛi ni yeɔ fɔ lɛ ahe ekeŋ amɛ. Shi kɛyaashi naanɔ fɛɛ lɛ, gbɔmɛi aaahi Yuda kɛ Yerusalem, ni mi, Yehowa, mahi Zion gɔŋ lɛ nɔ. Gbalɔ Joel wolo lɛ naagbee nɛ.